Ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa ene nthĩ ma ward ya Mũtongunĩ kũtelemya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũsukumĩĩa nĩ kana manengwe ĩvuso yĩngĩ ya kũkũna kura kũsakũa mũtongoi ũla mekwenda, yu Bwana George Doto, na ũla nĩ spika wa mbunge ya kaũnti ĩsu, nĩ ũnesie kwosa ĩvuso ya kũtangaasa mwanya ũsu ta mũthei, na anengane mavalũa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũnyuvani na mĩvaka wa IEBC nĩ kana ũsakũani ũngĩ kũkonia kĩvĩla kĩu kya ũMCA wodinĩ ĩsu ũtwaĩw'e. Ũu wĩoka tũyĩkĩa kĩlĩkonĩ kana Bwana Mbevo Mbaridi ethĩĩtwe ekalile kĩvĩla kĩu ũte na mĩao, ĩtina wake kwĩthĩwa anengiwe certificate ya kana nĩwe wasindĩte ũsakũani wa ward ĩsu kwĩ mwakanĩ wa 2017 kwa nzĩa ila itaaeleeka, o na ĩtina wa Injinia Mũsee wa Mati kwĩthĩwa nowe wasindĩte. Koti wa makoani ala matũngwa iko vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwaumisye mwamũlo kwĩ matukũ 24 mweinĩ wa katano mwakanĩ ũyũ nĩ kana kura isyokewe, ũndũ ũla spika Bwana George Ndoto ũnoonekie kũwosa na kĩkono mũno, o na ĩtina kwĩsa kũvikĩĩa kũthing'ĩĩw'a nĩ ene nthĩ kwa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Pray that you dismiss the cross appeal. It is merely a delaying tactic that they've successfully used to continue sitting on this seat even beyond the court ordering itself on what the law is, which was done last year in December. They've earned an extra 6 months, denying the people of Mutongoni Ward the right to representation, and we ask that the cross appeal be dismissed with costs. Na twĩ matukũ 13 mweinĩ ũũ wa thanthatũ, nĩũnesie kũtangaasa mwanya ũsu na kũnengane mavalũa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũnyuvani na mĩvaka wa IEBC. Yu metho onthe ma ene nthĩ ma ward ya Mũtongunĩ masyaĩĩsye mũvĩa ũsu wa ũnyuvani na mĩvaka wa IEBC nĩ kana kũtangaasa matukũ ma ũnyuvani nĩ kana mavikĩĩe kũmũsakũa mũtongoi woo na ũla masakũĩte nĩ kana amathũkũme. Nicholas Muthoka, ndilivoti ya Kyeni TV.